Pamiarsa, produsen gas industri dados silih tunggil pahan penyokong mautama ring sajeroning panglimbakang industri manufaktur Indonesia. Kapasitas produksi gas industri nasional rauh mangkin 2,5 yuta ton awarsa, tur sampun sida nagingin pabuat gas industri dalam negeri kantos 1,4 yuta ton nyabran warsa. Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita ring Kongres miwah Seminar Teknis AGII kaping 11 ring Kuta ngwedarang, pabuat gas industri puniki nyayubin gas oksigen 500.000 ton nyabran warsa, inggihan kalimbakang ring rumah sakit, bengkel industri kecil, akuakultur, produksi baja saha stainless steel. Asapunika taler gas nitrogen langkungan 300.000 ton warsa anggen ring industri kecil, rumah sakit, pendinginan produksi stainless steel saha gas inert, pengeboran minyak turmaning enhanced oil recovery. Sinarengan ring pamargin hilirisasi industri berbasis mineral sakadi logam, wiadin non-logam, saha mungkah industri anyar, pabuat gas industri makadi oksigen kakantenang sayan nincap. Menperin taler ngicenin apresiasi majeng AGII sane sampun nyarengang tur nyokong pemerintah anggen nagingin pabuat oksigen salami masan pandemi COVID-19. Sawatara pakibeh produsen gas industri ring galah pungkuran sayaga ring sajeroning teknologi miwah infrastruktur sane patut katincapang tur ngwentuk pasar dalam negeri, efisiensi miwah daya saing ekspor. Pamargi inucap nenten lempas saking kawentenan sumber energi terbarukan ramah lingkungan sane dados pahan kasumekenan dekarbonisasi sektor industri. Kalau kapasitas terpasang sih sudah lumayan baik, tapi kalau untuk menghadapi challenge dan potensi pertumbuhan ekonomi ke depan, yang artinya setiap pertumbuhan ekonomi itu kan didukung oleh pertumbuhan industri. Mungkin nanti ke depannya juga di industri yang membutuhkan energi-energi fosil yang sekarang ini bisa digantikan oleh hidrogen, ya, karena hidrogen itu praktis, ya. Kaaptiang sida nincapang prakanti pantaraning baga sane mapaiketan sakadi pamrintah, industri, miwah akademisi ring sajeroning nglimbakang teknologi saha kebijakan antuk nyokong energi bersih tur berkelanjutan. Napi malih panglimbakan hidrogen hijau miwah amonia hijau dados silih tunggil selah pamargi nuju target NZE, net zero emission, industri warsa 2050, tur mensubstitusi pawangunan bahan baku berbasis fosil ka bahan baku sane rauh saking sumber terbarukan. Rai Swantara, Bali TV.